Le pin sylvestre, Pinus sylvestris. Donc on peut voir que ces aiguilles sont par deux. Elles sont un petit peu vrillées et elles sont d'un vert bleuté. Donc on peut les utiliser en tisane, aussi en sauce, en préparation, dans des plats. On peut aussi utiliser les graines comme des pignons de pain dans des salades, des pestos. Et on peut aussi utiliser les bourgeons. Donc au printemps, on peut utiliser les bourgeons dans des sirops. C'est très bon pour la toux et la gorge. Et aussi un truc très connu chez le pin, c'est son cambium, donc une partie sous l'écorce du tronc qu'on va pouvoir utiliser quand on va la faire bouillir. Ça va vraiment être bon. Ou alors aussi on peut la moudre et la faire sous forme de farine. Abonne-toi pour d'autres vidéos.